Yari itira el oficial encargado del mando policía local, Superintendent Luisito Magnaye, que sila ya recibió el orden desde alcalde Ben Climaco ayer, que necesita enforza el ley contra el mga public utility vehicle o PUV o PUJ, que taman overloading pasahero. Que uno del mga rason si porque 28 mga persona, incluida el un persona muerto el ya aksidente ayer na Upper Kabatangan. Kaya prikura asikabe na un jeep nilang. Rason para no ay mas agwanta dila preno, iman baliskat este. Ang standing order ng ating mayor, tungkol ito sa LTFP at saka LTO, at ganoon na rin ang ating katutusan sa mga station commanders for the entire Zamboanga City to check on the transport group and talk to them and disseminate these instructions of the city mayor for the strict implementation of the overloading. Si corre na camino como na Costa Este, donde menos asigun mga public utility jeep el tacore kada ruta. Este mga imahe del top loading el cosa puede mira pirmi. Kita asya como truck con el utility vehicle que bien peligroso para con el mga pasahero, que del mas temprano causa también del mga aksidente. Del mas temprano tiene asigun apelo el mga pasahero que aumenta debe con el mga jeep que tacore desde Distrito 2 para evita con esta clase de violación. Base na LTO fines and penalties, hindi mas taabahan na 1,000 el pena del top loading. Imposible el subi pa este depende na otro mga posible violación. Na sitwasyon del vehículo que aksidenta ayer na Kabatangan, necesita también asigun considera con el kondisyon del chofer antes de manejar este y el kondisyon también del vehículo. Que posible mas de 15 años siya también taman viaje y no hay más ya na kondisyon. Ahora un ley nacional el tapricura se pasa el Departamento del Transportación para hacer regular ya que debe hasta 15 años lang takorel un utility vehicle na camino. Inesisita con este man face out o kita na camino. Albert Luna, Dateline Zamboanga.